Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no lub sij hawm tam sim no kuv yuav muaj ib qho xov xwm ntxhov siab thiab tu siab coj los tshaj tawm rau ib tsoom kwv tij phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws tau saib ua ke. Hnub tim 13 lub 12 hlis xyoo 2020 no kuv tus tij laug Ntxoov Yias xeem Xyooj, nws tau muaj ib tug ntxhais tau tso sawv daws tseg los yog nws noj tau noj tshuaj tuag na yog ib tsoom phooj ywg na. Nws tau noj tshuaj tuag thiab nws tau tso sawv daws tseg li lub sij hawm tam sim no tab tom pom li no. Tam sim no lawv tab tom ua dab ua qhua thiab lub sij hawm tam sim no kiag tias lawv yuav twb yuav coj mus zais lawm no na. Coj mus zais no, qhov no tias kuv muab tham me ntsis los rau ntawm nws qhov nws txoj kev tuag los yog nws ua cas nws ho tuag na yom, ua cas nws ho tuag ces tag kis hnub tim 13 lub 12 hlis xyoo 2020 no nws kuj tau tias hais tias nws mob mob taub hau li nws kuj tsis nrog lawv mus khawb vawg los yog nrog lawv mus ua liaj ua teb na yom. Ces lawv kuj cia nws nyob hauv tsev thiab lawv kuj tsis paub hais tias nws twb tau noj tshuaj lawv thaum sawv ntxov no na yom. Ua li ntawd ces lawv kuj mus ua teb thiab tseg nws nyob hauv tsev ces nws kuj tau noj tshuaj thiab nws kuj tau sau ib qho ntawv rau hauv Facebook hais tias nws yuav tau ncaim sawv daws mus thiab cov ua niam ua txiv los yog cov tseem nyob tom qab thov lawv sib sib hlub no ces lawv cov mus ua teb los kuj tau saib hauv Facebook lawv kuj pom thiab lawv kuj thiaj ras dheev hais tias tsam nws ho ua li cas ua no na yom, tsam nws ho ua li cas ua, cas nws ho sau ntawv li ces lawv thiaj maj ntug maj teb rov qab los tsev los xauj tus me ntxhais tab sis vim rau qhov tias tus me ntxhais twb tau tag lub neej txoj sia los yog sia twb tu lawm na yom. Ua li ntawd ces lawv thiaj li coj los ua dab ua qhua los yog ua kab ke xwb na yom, lawv lub neej txom nyem thiab ces lawv kuj coj los ua kab ke li qhov tam sim no sawv daws tab tom pom thiab. Tus ntxhais no nws kuj yog ib tug ntxhais nws twb muaj 13 14 xyoo, nws twb kawm lab xya los yog kawm theem xya nyob rau ntawm peb lub xav no na yom, peb lub xav Tseg Npum no na. Lub sij hawm tam sim no ces sawv daws kuj tab tom yuav npaj siab los yog lawv npaj yuav coj mus zais no lub sij hawm tam sim no na, lawv twb kwv coj mus zais na. Nws ua tau ib qho kev ntxhov siab thiab nws ua rau niam thiab txiv los yog tsoom hlob tsoom yau sawv daws kuj quaj quaj tag zog li thiab na tsoom phooj ywg na. Tus ntxhais no nws yog tus ntxhais zoo nkauj thiab nws kuj ntxim hlub kawg, tab sis vim rau qhov tsis paub hais tias nws ua li cas ua nws ho yuav tau txo nws txoj sia zoo li no na yom. Thov hais tias peb tsoom kwv tij Hmoob thiab tsoom hluas sawv daws txhob mus noj yeeb noj tshuaj li tus ntxhais tam sim no peb tab tom pom no ib tsoom phooj ywg na. Yog peb pom li no na ua ib txoj kev kawm rau peb xwb, peb muaj kev tu siab los yog kev nyuaj siab li cas thov sawv daws ho ua ib txoj kev kawm, sawv daws txhob mus noj yeeb noj tshuaj li peb tus ntxhais tam sim no na. Tus ntxhais no ces lub npe hu ua Mim xeem Xyooj no na yom. Lub sij hawm no na lawv tab tom kwv tuaj mus na, lawv tab tom kwv tuaj mus faus rau puag tim lub roob toj ntxas tim kuv qhov teb tim no na. Lawv tab tom coj tuaj mus na, kwv tawm roob lawm ntag na. Thov caw rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws ho pab saib mus seb nws puas muaj kev tu siab npaum li cas na yom. Sawv daws tab tom tuaj lawm na, tsoom phooj ywg na. Thov caw sawv daws saib yom. Sawv daws ho muaj kev pab txhawb nqa no ces sawv daws ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab na tsoom phooj ywg na. Thov ua sawv daws tsaug ntau li na. Mus ntawm lawv lub tsev ntawm no tag mus txog rau puag tim qhov chaw yuav zais tus ntxhais no ces nws kuj deb li 300 mev los yog 400 mev xwb. Sawv daws ho saib thiab sawv daws ho saj qab saib mus seb ho coj mus zais rau thaj chaw zoo li cas na yom. Lawv tseem muab kwv cov mus tso tom qhov niag tus cov mas lawv mus, niag poj niam mas quaj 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 tsis tau. tej ya ntiag tsuag nkaus xub pwg rau tes thiaj tshoom siab zog thiaj lawm tau me ntsis. Yav tseem yuav tsum tuaj pem rub thiab lauj, kuj mus tsis tau kiag lauj. Hauv koj ntag. Ob tug muab daim neb kho tiag rau hauv. Tuaj ne puas muaj? Cov saum neej tsho, neej mus nyiam dab los nyiam los mus. Neej txeeb dab dab txeeb. Dab tuag, dab siab dab dawb kuj tuag sai. Nws dab los nyiam neej los nyiam nws thiaj li dag ib tug dhau ib tug na. Ib tug tuaj nram no thiab, ib tug tuaj pem, ib tug tuaj nrad. Seb nej cov no seb tsheb yuav cas mas. Yuav tso, yuav es, yuav tso ya xwb. Tso ya xwb. Los kiag ib qhov suab ko los mas. Tsheb kiag, koj nyob koj tsheb kiag. Tsheb koj tod tiag. Sawv los mus, tus tsis muaj poj niam mas sawv los mus nrog nyuj nrog twm. Txhob pw ntawm no tub tuag yuav los txeem na. Yuav tsis muaj poj niam nyob no coob os, ib ntsis kom koj nrhiav nyuj nrhiav twm lawm. Ib ntsis koj mus nrog lawv niag nyuj niag twm koj tseem tau hu niag nyuj niag twm plig os. Thib niam. Cov no yeej hais cov ciaj ntag ne, hais cov tuag cas. Peb ua hauj lwm tod thiab. Nag hmo peb tu kiag zam rau saud ces ko taw yeej qaug lias li no. Tsis duab ntsuag plig yeej lawm deb. Tsis tau. Tus twg ua qhov no. Ces rau yawg laus seb. Ces rau yawm yij. Ib mam ua no, ib mam ua tus hauv no. Maiv Mim os, koj yuav mus los ces suav huas kom phuav nyob ces koj tias kom phuav ntuag. Koj mus suav huas kom tsho no ces koj tias kom tsho ntuag. Koj mus no ces suav huas kom duav tw no ces koj tias kom duav tw ntuag. Koj mus suav huas kom sev ces koj tias kom sev ntuag. Maiv Mim os, koj mus suav huas kom tiab ces koj tias kom tiab ntuag. Maiv Mim os, koj mus suav huas kom nroob ces koj tias kom nroob ntuag. Maiv Mim os, koj mus suav huas kom khaub noog ces koj tias kom rau kom khaub noog ntuag. Maiv Mim os, koj mus suav huas kom teem kiav no ces koj tias kom teem kiav ntuag. Tuaj lawm sawv daws, hauv puas tau a? Nim no mas tsis quaj na, nej sawv daws siab loj lawm. Ib tug cev txoj sai no, ib tug tuaj taub hau, ib tug tuaj lub taub hau, tuaj lub taub hau. Tso los tom ntej, tso los tom ntej. Kho lub taub hau rau. Cov khaub ncaws, cov khaub ncaws saum na, saum khaub ncaws ib nyuag xiab rau. Nyiaj kom nyiaj tsa me ntsis, thiab kho sab tes hauv koj me ntsis rau. Cov tes kho rau ne. Kho tes rau ne. Muab txuas hlais txoj hlua koj mus ha. Txoj khaub hlab ne los. Hlais khaub hlab pem no. Txoj tus nyob ntawd. Cov mus khi phom mas nej cov plaub hav zoov. Mus tom hav zoov tsis muaj tus pom. Qhov ntawd pheej muab caum ntej tsis phav kiag. Ua nws lawv tias hlua zawm caj dab no, mas nws thiaj haj yam mas no. Tso kiag rau koj, kho kom tes muaj ntsis ntxeev. Nyiaj kho lub caj dab ko kom nyiaj tig rau sab pem saib sab toj. Nyiaj tig zog li thaum nram hav koj tes tau. Nyiaj yog xwb ces tsis dab kev, tiv cas los. Ob txhais ko taw koj nkhaus li luaj thiab. Ob txhais ko taw mas zij thiab. Ob txhais taw zij loj heev na. Tau na, sawv daws ntsia tau. Qhov no ne yog hais twm qhov no tsis twm. Qhov no, qhov tas hais twm qhov no neb tsis twm. Sab no ntag, sab no ntag. Nej cov nej kaw ua cas ua ne, nej mus kaw nej paub lawm. Peb riam ntawm. Qhov tua no yog qhov riam tom no peb riam tom yog. Kwv tso qhov no rau mas. Tso sab nraud. Khwb mas, nyiaj tsav ntawd. Qaib hauv tiag. Qaib hauv ncoo hauv ntag los. Muab lub hnab koj thau los. Muab niag qaib xwb ne. Tsa tom koj muab qaib tom qhov tso. Ntawm koj los tim koj sab, tav kom ti nkaus tim koj mus kom zoo tso qhov no. Plho taub rau hauv tiag. Tais mov thiab. Muab thau, cov ncuav txhob tso hauv. Ncuav tsis tso, ncuav thiab cov mov, lub tais mov, thau lub tais plho taub thiab. Tshem cov thiab rab diav los. Tsam muab peej no lawm nkaug. Muab qhov mov koj thau hliv hauv, txhob muab lub hnab tag. Mov kiag sab nraud xwb. Mov nraud tau twb muab lub hauv. Nkaus plho taub. Tsis pom kiag li thiab. Yuav muab tso plho taub. Ua nkaus tas lawm nyag.